Categoria A, terzo classificato, Milotti Paolo. Secondo classificato, Stefanon Marco. Marco. E primo classificato, Costantini Lucio. Grande Lucio! Lucio. Taglia. Lucio, vien qua. Paolo, oggi no te ga vinto, metete lì che te xe terzo, metete là. Metete là. Mettiti nel mezzo, mettiti nel mezzo, se no... Che cavolo. E poi abbiamo ovviamente il premio per il più lontano, che non può mancare. Lucio Costantini! Bravo Lucio!